Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Uzman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. İzleyiciler, hepinizin bildiği gibi Türkiye şu anda şiddetli depremlerin pençesindedir. Allah'tan şehitlerimize cennetki firdevsi, geride kalanlara sabırlar ihsan etmesini niyaz ediyoruz. Amin. Bu videomuzda Kuruluş Uzman 116. bölüm 2. fragmanından bahsedeceğiz. 2. fragman neden gelmedi? Yani arkadaşlar hepinize söylediğim gibi Türkiye şu anda şiddetli depremlerin pençesinde, bunun üzerine Recep Tayyip Erdoğan 7 gün yas ilan edileceğini ve hiçbir dizinin hiçbir bölümü arasına girmeyeceğini resmen açıkladı. Ve resmi olarak bir hafta sürüyor. Yani Kuruluş, Barbaros ya da Alp Arslan bölümü olmayacak. Kili'nin bu videoda elde ettiği tek şey bu, Allah hafız daha sonra gelecek videosunda.